Mejuah-juah man banta kerina, secara khusus man bandu perpulungen GBKP Unggung Cinta Dame. Aku Pendeta Sarli Beluh Sembiring sekaligus pe warga jemaat i bas sektor Pilipi nari, ngelai kami bas paksa enda, e maka i bas pelayanen Kata Dibata kerna wari Jumat si Mbelin peringeti wari kematen Yesus Kristus. Ope sialoken Kata Tuhan, mari ras kita. Bapa si di Surga, reh kami ku adepen-Ndu, i ja ate kami Tuhan e megiken sada bagian i bas KataNdu nari. Pegegehi kami janah peangkaken kami kerna KataNdu, gelah banci Tuhan enda tuhu-tuhu jadi palas i bas kami ndalani kegeluhen kami si dem alu perbeben seh pe bas paksa enda. Erdahin kami bas kuasa KesahNdu Bapa, gelahna i bas kami peringeti wari kematenNdu enda tuhu-tuhu, ertambah-tambah ka gegeh ras kiniteken kami. Enda me kami Bapa i bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan man banta i bas minggu enda, tapi i bas Jumat si Mbelin enda. E me i bas Injil Matius 27 ayat 45 seh ku ayat 56 enda kuogeken secara tunggal man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata i bas judul perikop Yesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben sangko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O DibatangKu, o DibatangKu, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macam, jenari idudurkenna ku baba Yesus alu galak. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari sangko Yesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uru-uru batu pecah. Kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. ItadingkenNa kuburen e, janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." Dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Yesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Yesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Si i jenda pengogen kerna Kata Dibata. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ndalani wari Jumat si Mbelin peringeti kerna kematen Tuhanta Yesus alu suasana peribadahen i rumah nari, tentu enda sada hal si baru i bas cara geluhta. Tentu melala enda pertanyaan ntah pe erbebe kita kerna situasi enda, sebab menurut kebiasanta, adina Jumat si Mbelin kita ku gereja, biasana pakai baju biring, lit deba ia erbahan drama kerna penyalin Yesus, enggo ka sikapkenna korna, ras sidebanna, ras sidebanna. Tapi sekali enda beda, turang ras senina, janah enda tentu jadi sada perbeben si memang berat ras pasti menghasilken sada penungkunen-penungkunen teologis, i ja nge Dibata, uga nge pagi kedungenna, uga masa depan kami, selamat nge aku ntah lang, uga keluargaku, ras melala pertanyaan-pertanyaan si deban si reh man banta. Nah, turang ras senina perpulungen Tuhan Yesus, erlajar kita kerna Kata Dibata i bas wari enda e me i teruh tema Eloi, Eloi, lama sabaktani. I bas paksa enda secara khusus kita merenungken kerna kai si tertulis i bas Injil Matius, e me kap salah sada Injil sinoptik si nuriken kerna uga ketubuhen Yesus seh ku bas kinikeken ras seh ku bas kenangkihen Yesus Kristus ku Surga. Secara khusus turang ras senina, Matius si yakini para ahli sebagai penulis kitab enda tuhu-tuhu memfokusken kerna isi i bas tulisenna, i bas Injil enda, e me guna menegasken bahwa Yesus e tuhu-tuhu Mesias si ndube enggo inubuatken oleh nabi-nabi sesuai ras kai si tertulis i bas Kitab e. E maka melala cerita-cerita tentang diri Yesus, mulai kin i bas keluargana nari, i bas ketubuhenna, i bas carana nggeluh, i bas pelayanenna, i bas kematen ras sidebanna secara penuh, enda tetap irujuk Matius sebagai penulis e mekap ku bas cerita si lit i bas kitab-kitab e. Artina tuhu-tuhu i jenda Matius memperdiateken pentingnya untuk menguatkan kembali kiniteken kalak Jahudi si jadi sasaran tulisenna enda. Bahwa ntah kalak Jahudi si langa tek man Yesus, tetapi kalak Jahudi si enggo tek man Yesus e, si mbaru tek e, e harus tuhu-tuhu itegasken gelahna kinitekenna tuhu-tuhu banci reh paguhna nandangi Kristus. Janah i bas bagin ogenta i bas paksa si sendah, e me i bas Firman Dibata, enda nuriken kerna uga turi-turinna i bas kematen Yesus. Piga-piga waktu saat-saat terakhir ketika Yesus nandangi ngeriken kesahna. Nah, turang ras senina, setidakna i bas peristiwa Yesus ngeriken kesahna, i jenda enggo lit igar-gari kami lit empat tipe manusia si hadir i sekeliling Yesus. Arah tipe-tipe enda me kita erlajar guna merefleksiken uga kin caranta untuk memahami tentang eli-eli lama sabaktani. Tipe manusia si pertama si lit i bas peristiwa kematen Yesus e mekap tipe manusia si memang dari awal pe ia la tek man Yesus. Janah ketika ia ngenen kerna penderitaan Yesus i lebe-lebe matana pe tetap la mpeturah kerna kinitekenna man Yesus. Ras kalak tipe si pertama enda, e me kalak si la ngelakoken tindaken kai pe nandangi penderitaan Yesus si jelas-jelas iidahna i lebe-lebe matana. Jenari tipe si peduaken e mekap tetap tipe kalak si la tek. Tetapi kalak si la tek enda, ia ngelakoken sada tindaken. Aminna pe tindakenna e situhuna labo tulus. Memang Yesus ngatakenca, referensi bas Injil si deban, Yesus ngatakenca, "Aku muas." E maka tipe kalak si peduaken enda ibuatna me anggur si macem, janah idudurkenna ku babah Yesus. Tapi situhuna motifna ia ngelakoken tindaken si bage e mekap guna ngenen Yesus saja. Reh nina i bas ayat 49, "Timai lebe si nehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Artina tipe kedua enda, ia ngelakoken tindaken nandangi penderitaan Yesus, ia muat bagin i bas penderitaan Yesus, tetapi tindakenna e la erpalasken kinitekenna, kepedulinna nandangi Yesus e, ya, kepedulianna nandangi Yesus la erpalasken kinitekenna si bages nandangi Yesus. Jenari tipe si peteluken e mekap tipe manusia si ndube la tek genduari enggo jadi tek, ya, terlebih ketika idahna linur jenari kire-kire bas Rumah Si Badia pe enggo terpecah, terbelah jadi dua. E me prajurit ras perwira-perwira si lit i je. Janah nina, "Tuhu-tuhu ia me Anak Dibata." Ya. Tetapi tipe jelma si peteluken enda e mekap tipe manusia si memang ndube ia la tek jadi tek, hanya i bas kinitekenna e langa mendalam. Ia masih seh i bas tahap kagum saja terhadap Yesus dan sudah mulai mengklaim bahwa benar dia adalah Anak Dibata. Ya, hanya sebatas klaim saja. Nah, tipe si peempatken e mekap bahwa lit golongan si peempatken, e me manusia si enggo ndube kin tek man Yesus, mulai dari awal erkiteken ia pe merupakan murid-murid Yesus. Ya. E maka tipe si peempatken enda secara khusus ituriken e me i bas ayat si terakhir, ayat 55 nina, "I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca." Nah, kata ngenehen i bas ayat 55 enda, e mekap i bas kata Yunani theoreo, ya. E me theoreo. Si artina ngenen, la tercengenen, tetapi E me i bas ayat 54, asum perwira ras prajurit si erjaga ngidah, ya. Kata ngidah i bas ayat 54 ndai berbeda ras ayat 55. Kata ngidah i je ipake kata Junani e me kap eido, si artina ngena naksiken, tetapi hanya meteh ngenca, la ikut ngenanami. Artina tipe sepeteluken memang radu ia enggo erkiniteken ras si peempatken, tetapi tipe si peteluken hanya ia beriman kepada Kristus, tetapi mereka hanya tahu saja, hanya ngidah saja. La sebagas kiniteken tipe si peempatken, e me kap ia tek man Yesus la terjeng ngidah, tetapi pe ia teoreo tah pe ikut ngenanami kiniseran Yesus e. Nah, turang ras senina, erlajar arah bindu 27 Injil Matius enda, lit dua poin si banci jadi perenungen man banta i bas wari enda. Poin si pertama e me kap bahwa ternyata ketika kita iperhadapken arah sada perbeben atau penderitaan, kita harus mengingat bahwa i bas dimensi si deban kita pe iperhadapken guna jadi saksi penderitaan kalak si deban. Nah, artina lit dua dimensi kita itempatken. Si pertama e me kap mengalami penderitaan, tetapi i bas waktu si e pe kita iperhadapken guna jadi saksi i bas penderitaan kalak si deban. Enda ngajari kita gelah kita sadar bahwa ternyata i bas kita ngalaken melala perbeben kegeluhen la hanya kita saja, tetapi perbeben e pe inanami kalak si deban. Mungkin berbeda bentukna, mungkin berbeda masalahna, tetapi setidaknya kita memahami bahwa ada orang lain juga yang ternyata menderita seperti saya. Sehingga kita la pernah merasa bahwa, "Ya, perbebenku enda nge si berat, nah, bandingken ras perbebenndu la lit japahna pe." Ya. Nah, turang ras senina, setidaknya kesadaran enda mabai kita ku bas sada hal positif. E me bahwa kita harus erlajar guna mengakui perbebenta e secara jujur, e me kap nandangi dirinta sendiri. Bagi Yesus, si secara jujur ia mampu menarasiken penderitaanna e untuk dirinya sendiri, bage pe i adep-adepen Bapana, bage pe i adep-adepen manusia si hadir i bas penyalinenna e. Nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" O Dibatangku, Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku? Nah, ketidakmampuan manusia untuk menceritakan kembali atau untuk menarasikan betapa sakitnya aku saat ini terkadang membuat kita, turang ras senina, la ngasup guna ngaloken dirinta ras keberadaanta. E maka kita sulit untuk menerima pribadinta. Dirinta pe la sikap teman, apai ka kalak si deban, apai ka Dibata. E maka seruan "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Setuhuna seruan si mengajak kita untuk mengasah kepekaan kita untuk mendengar jeritan diri kita sendiri, belajar untuk menarasikannya di hadapan Allah, menarasikannya di hadapan orang lain. Sehingga alu bage kai kita bisa melihat posisi kita di hadapan Allah pun juga di hadapan orang lain. Dan itu juga akan membantu kita untuk mampu menyembuhkan diri kita sendiri, self healing, pun juga memberi kesempatan untuk orang lain untuk berpartisipasi masuk, ya, masuk ke dalam penderitaan kita. Artinya, dengan menarasikan derita itu di hadapan Allah dan juga di hadapan orang lain, kita sedang mengundang orang lain untuk masuk ke dalam penderitaan kita. Kita tidak menutup diri. Nah, enda ngatakenca man banta bahwa, turang ras senina, kita harus bisa untuk tetap lit i bas sada penggejapen bahwa i bas ngenanami penderitaan e, aku la sisada, tetapi aku harus mampu menceritakan penderitaan enda i tengah-tengah penderitaan kalak si deban, ras pe i bas waktu si seri kita pe harus mampu untuk mendengar penderitaan kalak si deban si isaksiken kita pe. Nah, enda si pertama. Tipe si peduaken e me kap bahwa i bas kematen Yesus Kristus, turang ras senina, setuhuna Dibata enggo nuduhken secara jelas man banta bahwa i bas kerina penderitaan manusia e, enggo leben kepeken enda irintak Dibata, enggo leben kepeken enda inanami Dibata, ya, masuk ku bas dirina, masuk bas daging kulana. Yesus merangkul sendiri, ya. Dibata merangkul penderitaan itu untuk masuk ke dalam tubuhnya. Ya. Seh makana i bas kemanusianna me Yesus serko man Bapana, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Nah, artina bahwa lanai lit pembatas antara derita manusia ras derita Dibata. Bahwa i bas kematen Yesus, ternyata Allah di dalam kemanusiaan Yesus Kristus telah bersatu dengan derita manusia. E maka lanai lit jarak si mampu erbahanca kita ndauh ras Tuhan. E maka lanai lit kata-kata si mampu ngatakenca bahwa Allah itu tidak mengerti betapa saya menderita seperti ini, bahwa Allah tidak mengerti bahasa penderitaan saya, bukan, ya. Allah mengerti, bahkan Dia sangat mengerti bahasa derita itu. Sebab apa? Allah sudah merangkul, membawa, menghisap derita itu masuk ke dalam tubuhnya. Nah, artina turang ras senina, mari sisadari, uga pe beratna perbebenta i bas paksa enda, enda la ngasup nirangken kita ras Tuhan. Bahwa kematen Yesus Kristus enda labo pertanda kekalahan Dibata, justru tidak. Ketika kita merasakan, mampu gejapken bahwa ersada enggo kiniseranta ras kiniseran Dibata e, i je situhuna lit sada gegeh i bas kita bahwa aku bisa bertahan. Setidaknya i bas situasi si genduari, turang ras senina, kita harus bertahan. Ya, kita harus bertahan. Nah, enda mabai kita ku bas sada perenungen kiniteken bahwa tidak harus kita selalu happy, tidak harus kita selalu terlihat tidak punya masalah. Tidak apa kita punya masalah, tetapi i bas kita lit i bas masalah enda, kita nggejapken bahwa Dibata e ersada ras kita, kita ersada ras Dibata i bas ngenanami persoalenta e. E maka i bas ngantusi kerna masalahta i tengah-tengah wabah virus corona enda, mari kita saling menjaga ras nuduhken keberpihakenta nandangi kegeluhen enda. Tuduhken keberpihaken kita nandangi kegeluhen rikutken ras kinitekenta man Kristus. Kita tek nandangi Kristus, erlajar terus erkiniteken man Kristus segedang-gedang geluhta. Janah i bas kita erlajar tetap pertahanken kinitekenta man Kristus, mari situduhken keberpihakenta guna mempertahanken kegeluhen, alu kita tetap menjaga kesehatenta, alu kita tetap mereken dirinta untuk menyemangati kalak si deban, menyemangati keluarganta, menyemangati pasangenta, anak-anakta ras si deban-si debanna. Jenari la terjeng turang ras senina, i bas kinitekenta tetap erlajar i bas penderitaan Kristus, kita pe harus mampu tetap setia mempertahanken melala cara-cara nggeluh si mbaru enda, guna tetap sidalanken aminna pe pagi mungkin setelah virus corona enda berakhir, ya. Mauna aminna pe virus corona enda pagi enggo dung, ya, cara geluhta si tetap peduli nandangi kalak si deban, menghormati kalak si deban, i bas memperlakuken kalak si deban, i bas kita memperjuangken kepentingenta la hanya kepentingan pribadi, lanai kita serakah, lanai kita meganjang rukur, tetapi enggo lit waktu guna mampu nggeluh, ya, i bas keteduhen, mereken ruang untuk kalak si deban, mereken waktu untuk keluarga, untuk anak-anak, mereken melala hal positif untuk doni enda. E maka turang ras senina, marilah sipahami bahwa kematen Yesus Kristus, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" enda la untuk mengurangi kerna kemanusiaanta, tetapi mari kita hidup menjadi manusia yang sesungguhnya, namun menjadi manusia yang beriman ras erpengarapen man Kristus Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo aloken kami, pasu-pasu Tuhan gelahna kami tetap setia nggeluh i bas ngalaken penderitaan si bagenda rupa, kami tetap ngasup ngidah bahwa Dibata e ersada ras kami, kata ri bangsa. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus.